Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, yeni teknik direktör çalışmaları için seçimi bekliyor. Bolu Beşiktaşlılar Derneği'ni ziyaret eden Orman, Şenol Güneş'in sezon sonunda takımdan ayrılacağını hatırlattı. Orman, siyah beyazlıların Mayıs ayında sandığa gideceğini ve seçimin ardından teknik adam arayışlarının hızlanacağını söyledi. Şenol Hoca milli takıma gidecek. Bu aşamada daha bir görüşmelere bakmadık ama değerlendirme sürecimiz başladı. Önümüzdeki haftalardan sonra daha ağırlık kazanır. Beşiktaş'ın Mayıs ayında bir seçim var. Seçimde şimdi ne zaman seçim olacağını açıklayacağız. Adaylar çıkacak. Adaylar kendi hocalarını söyleyecek. Ondan sonra da biz ondan sonra seçim bittikten sonra daha hızlanır bu işler. Etik olarak da zaten çok doğru bulunuyorum seçimden evvel. Fikret Orman, Şenol Güneş yönetiminde milli takımın başarılı sonuçlar alarak özgüven kazandığını da sözlerine ekledi.